Tikukhalira kuno ku kodi mati ku Chonde, Chonde headquarters? Yes, kwa Ehe, kwa Chonde, kumene mwambo wa lero wa chaka chino wa Mulhako wa Alhomwe ukuyamba pano. Tsopano tiyembekezera amfumu, mfumu yayikulu ya Alhomwe, akaduya akutero, eh? Eh, akutero kuti amene akhala. Kodi iwe ngwakuti? Ine ndakumachinga. Oh, ndimaona ngati ndiwanda. Inenso ndi Mulomwe umene. Oh, ndiwenso? Mulomwe, ndine Mulomwe. Kuno kusa ndi kwathu kuno. Kumachinganso ndi kwanu? Kwathu Machingaso. Ah, chabwino. Eh, yes, brother. Ndiye tikuyembekezera pano amfumu akulu a Mlakho a Alomwe kuti afike, ndipo akafika pano mwambo wonse uyamba. Akuti pali zodya idya pano. Mzango, nakuona unayendayenda, break it down for us. Waonanji kumene udapitako? Pakuoneka kuti wakhuta. Kuli zakudya plan kuno, kuli zakudya zochuluka zachikuda, zalokolo zambiri zimene timazidziwa zija. Chilichonse limene ungachifotokoze chilipo pano. Tinayendera mbali ya uku, tadya nsima ya matemba abwino aja ado. Waja ya? Nsima ya matemba adomasi. Kuli zakudya, kholowa, kuli chilichonse momwe ungachifune, komanso mankhwala osiyanasiyana alipo pano. Paja umadziwa bwino kuti Alomwe samadziwika bwino nkhani yakhuza mankhwala, ndi mankhwala onse ochapa nthupi, zina ndi zina zimene amazifuna anthu, zonse zilipo kuno lero zimene anthu akuziwa. Ena asamabwera kuno malinga ndi zimenezo, amachoka ku Blantyre kaya kuti kudzangofuna mankhwala, ndi zimenezo azipeza lero, zilipo. Kuti tilowere chawo kupeza mankhwala ayalidwa paliponse achikuda. Eh, mwina amene sadziwa malo ano, amapezeka tikangochoka pa Chinakanaka, kuyenda pang'ono, chakumanja kumene kumapezeka headquarters imeneyi ya Alomwe. Ndiye tikachoka pano timakafika ku Luchenza, kumalowera cha ku Blantyre, ndiye ndi pakatikati pa boma imene la Mulanje. Iyayi, mukuonera mwambo wa Alomwe, Mulhako wa Alomwe, ndipo m'bwalomo tsopano mwalowa Phalombe Erapala. Akuti uyu ndi gule wa Erapala. Erapala. Eh. Ne akuoneka tete mavina amosiyanasiyana kuonesa choncho. Ndi gule amene mwina amavina mwina amayi okhaokha. Sinaonepo munthu abambo, abambo amene akuomba ngoma chabe, koma akuvina ndi amayi. Eh, mwina nkutheka amene amavinira gule amene Alomwe amavina magulu osiyanasiyana, plan. Iyayi, tionere pang'ono gule ameneyu wa Erapala kuchokera ku Phalombe. Tili ndi magule ambiri amene titaonere mmawa uno. Maso athu akhale pamenepo amene magule ambiri akhala kutionesa luso la Chilomwe. Izi zachikhalidwe. Alomwe, Alomwe nopia yoyo tikulekera pala kulera pala iniwa ohiratu yahanda okalo muthokoza kunopana ina ino limalima kuona tonta kunja mana chimangawo yali mboyo embweri yeli mbweyo wanape hapa ni muno mwanawe omuthokoza hine iyayi olipihele lindale ndipenyeko hinaze nianali magazi kagule era pana alomwe alomwe. Your Excellency Sir, maso athu akhale kumeneku kumene azimayi athu akutipasa magule komanso anyamata akutipasa magule kuonesa chikhalidwe chathu cha ife Alomwe. Orihe mapu ya mulupale makuja huziala litunawina huulo mweni unona mobili sofa sofa yona na mwina wote wakatamiha ngati wote ukatamihariwa mva etanda uri mwahirupaka kana ndituba ntatu ndipamudza mbere pamuyemberi na mwina sofoli napeka zopale zahu zezo zinandrama nama ndihaka muri mwana rupa koma irivere toyanere ya muluku ananiyanga ohikupanya mindolo yale muluku anoronona napeleka baba paka ufune yahu alomwe alomwe waliwe ulimambe. Mafumu athu asala pano kufika. Pepe anzathu amene pa, please, tapereka njira pamene Paramount Chief Kaduya, mwene wa mamwene, akufika pamalo pano kuti ayendere komanso kuyendera midzi. Alendo baba Dora Kaduya mwana mamwene anakana kumelelaka awina kumelelaka na baba nditu mangani mamwene nuvekera apawa protocol nyimbo la security kabelela lekira kabelela lekira wina mamwene ayo ende mutuna abele baba ende munitu oka mabela edukulu. Amwene pia yonitu. Your Excellency, mafumu athu kufika pamalo pano. Paramount Chief Kaduya kufuna kuyendera midzi yawo. Ore mabuya bolu bande. Oyo ndidi kono nanyeyo. Wa mamwene. Olelewa. Ora Kaduya. Wina mamwene. Okumelela litu. Asina mali ombelela. Vendo fika dere ya. Ono mwinde ira huo. Vendo litu. Asina mali ombelela. Wabelela mamwene. Asina mali piayo. Asokweto piayo. Matulimu. Nthawi ino mafumu athu wa Paramount Chief Kaduya kufika pamalo pano kuti ayendere midzi yawo. Maso athu akhale kusukulu pamene Paramount Chief Kaduya akufika pamalo pano kuti ayendere komanso kuyendera midzi yawo. Litu. Ora Iyayi, zonsezi wairesi yake yakanema ya Times, mwambo ochititsa chidwi, mzanga Isaac Salima. Zona afika tsopano amfumu aja, Paramount Chief Kaduya. Aoneka kuti ndi amapasida ulemu kwambiri. Plan waona amene afikira pano ni mwene wa mamwene amene amalemekezedwa, ndi mkulu wa mafumu achilomwe, ndi imene akufika akuti afuna ayendere m'midzi imene ayipanga panopa ya Chilomwe. Midzi imene ayipanga ngati Lilongwe ndi amadera. Oho, so mmene zateremu ndiye kuti mwambo ukhala ukuyamba, mzanga Isaac Salima. Eh, mambo mmene umadikira mfumu nde zikungoonetsera kuti mfumu imeneyi ndi munthu olemekezeka. Ukuona apita mtali kawafika komano ama Nkhope zawo ndeza Chilomwezo zimenezo. Zachilomwe ndi mbuyo muja makhala anamwali amene wandekaya pano anena kuti Anamwali kuti mapiri. Amwene la owetela twiwa auye nkumana ni mavuto kuti Ankakhala mwina oonetsa mabere zimene analetsa. Alomwe mulikupanye mulukute okhadawo ana makwado akhadawo chikhaidwe. rivelukuluku kuluku nditu otewu okhadawo kuyendela nditu anthu amudini mwiwa. Wa chaka chino wa Mulakho wa Lomwe.